Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ. Isor ke ek bar aur thanks di ase, aji enaka apni logote ahi kena, enaka etu lesson toh apni khan ke teach kuribole Isor para moi ke takat dishe, dia karne Isor ke thanks di ase. Etia ami khan 3.4, lesson 3.4, The Believer's Hope. Etu laga lesson te ami khan aibo. Clay to Vessel series, book 3, Understanding Your Faith. Etu laga lesson 3.4 te ami khan aji etu laga lesson ami khan hikibo, The Believer's Hope, the Second Coming and Life After Death. Na? Ami khan laga life te bishi important ekta hobole laga na ekta ase na, coming of Christ na, second coming of Christ na, ami khan sob hope kuri kena thaka Christian manu laga Christian life te na, tai khan rukhi thaka na, hope kuri kena thaka ekta toh second coming of Jesus Christ. To etu laga lesson te na, what the future holds for every believer na, Isor aha time te na, ami khan karne ki to future rakhi kena ase Isor para, hai na? Etu ami khan pabole na, kinaka ami khan etu pabo, kinaka ami khan ready hobo lage, kinaka ami khan laga life thakibo lage, etu sob ekta preparation na, kinaka hobo lage, etu lesson te ami khan hikibo. Key verse Hebrews 9:28 or Acts 1 or 11, etu lesson laga key verse ase. Or introduction of the topic na, ete likha toh, 2000 years ago, Jesus came to this world and lived here for 33 and a half years. He died on the cross and rose again on the third day. Na, Isor etu prithvi te ahi kena, na, he lived 33 and a half years, na, aur tai cross te morishe aur zinda hoishe, na, and after 40 days he was taken up to heaven, na, aur etu chapter te, na, the first four books of the New Testament called the Gospel, na. Ami khan New Testament pura time te four books na, Matthew, Mark, Luke, John, na. This is called the Gospel books, na. Aur tate Isor laga, na, ami khan dikhi pai, ami khan pura time te, na, coming of Jesus Christ, Isor aha laga, sab tu, na, through parables, na, through stories, sab te Isor para coming of Jesus Christ, na, about the kingdom of God ke ami khan dikhi pai. Aur when Jesus lived in this world, na, he gave promise to his disciple, na, tai laga disciple ke tai promise kurishe, na, kura to ki thakishe, he will come back again, na, ek din tai wapas aibo, enaka tai promise kurishe. Aur etu laga lesson te bi ami khan etu hikibo na, about the second coming of Jesus Christ na, Isor laga promise fulfill kura laga na, ami khan sab rukhi thaka na, etu ami khan laga life te, future te na, believers hope for the future na, which is eternal life after death na. Ami khan muri kena, ami khan etu pa laga life karne, eternal life karne na, etu ami khan laga hope ase, etu ami khan laga believe ase na, Isor para ami khan ke rakhi diya etu pabole laga etu lesson te ami khan hikibo. Or read and understand the scripture. First Thessalonians chapter 4 verse 13, 5 and 3. Etu passage ulai kena ete kiman questions khan hudi kena ase, etu apni khan nijor self study kuribo lage. What does this say about God na? Etu passage te, what does this say about man na? Is there any example to follow? Is there any sin to avoid? What else do you learn from this passage na? Etu passage loi kena etu sab question yate likha tu etu passage para answer na bisari kena nijo self test na self examine kura laga ekta ase, read and understand the scripture te. And topic description te ami khan ahibo. Topic description te moi koha nishina na, etu laga words na, key words ki hoile bi Hebrews, Acts, Thessalonians, etu sab te na, ami khan dikhi pai, blessed hope of a believer na, tate likhi kena thaka ami khan ke Isor aha din te na, ami khan kinaka ready hobo lage. Etu laga passages ami khan bishi puri kena ami khan ase. Although all men will eventually die, all of those who believe who died in Christ will rise again na. Etu prithibi te kiman manu khan born hoise, etu sab ek din to muribole ase na. Hoile bi na, those believers who died in Christ will rise again from the dead na. Hoile bi as a Christian na, ami khan karne ekta hope ki ase, ami khan murile bi physically ami khan ek din to muribo na, ami khan etu dunia chari kena jabo, mitti te jai kena humai jabo, hai na? Physically ami khan muri jabo hoile bi, hai na? Ami khan Isor logote na, we will rise again from the dead na, etu ami khan laga ekta hope ase na. Isor logote ami khan muri kena ek din ami khan zinda hoi kena Isor logote ami khan thakibo koi kena. Hoile bi Isor na jana manu khan na, Isor na jana manu khan karne ki ase? Tai khan karne eko hope nai na. Tai khan muri kena na, tai khan kinaka hobo laga, tai khan laga eko hope na thaka ase. Isor na jana manu khan na, hoile bi Isor jana bacha khan na, tai khan laga hope to na, moi muri kena bi ek din zinda hoi kena Isor logote thakibo koi kena na. When Jesus Christ left this earth and ascended to heaven, his disciples were told by an angel that he would return in the same manner that he was taken up na. Jesus bi muri kena zinda hoi kena heaven te ja time te na, angels bara na disciple khan ke na, naka koise na, tai kinaka jaise, etu nishina ek din tai wapas aibo laga promise na angel bara disciple khan ke dise na. To next page te ami khan jabo. Second coming of Christ has two parts na. First is called rapture na, rapture. As we have read, when Christ return, the dead in Christ will rise again and will take up into heaven na, rapture na. Isor aha din te na, Revelation te likhi kena ase na, first resurrection laga, rapture, etu ke rapture koi na. Jesus aha time te kon to Isor ke believe kuri kena murishe, tai khan first, tai khan zinda hoi kena Isor logote heaven te uthai jabo, enaka likhi kena ase na, uthibo koi kena. Or those who believers who are still alive in the time of rapture na, kon to believers khan na, na muri kena na, death na hoi kena, physically death na hoi kena, dunia te zinda thaka na, believers khan kiman jon ase, tai khan ki hobo, transformed hoi jabo, ekta badli hoi kena tai khan bi, they will also take up into heaven with Christ na. The taking up of the body of Christ into heaven is called rapture. Etu ke rapture koi na. Isor aha din te kon to murishe, tai khan first Isor logote tai khan uthai, Isor logote heaven te jabo, or piche te kon to believers na alive ase, etu time te Isor para logote transformed hoi kena, they will also take up into heaven with Christ. Isor logote jabo na, kon to zinda ase. To etu laga coming of Christ ke ami khan sob ruki ase na. Ami khan laga life to kiman tak ready hoi kena ase etu laga rapture te, etu laga din te ami khan Isor logote jabole na? Etu hi ami khan laga life laga important ekta question hobo lage na. Ya dunia laga chinta te, dunia laga litra te, dunia laga kam te hi ami khan misa misi te busy, busy, busy hoi kena Isor aha to na, ami khan na, ami khan laga life to kinaka log pabo na? Ya ami khan Isor logote ami khan laga life transform hoi kena Isor logote jabo ya nai, etu ami khan every day ami khan laga life laga question na thakibo lage, ami khan ready hobo lage na. And what happens after the rapture? Isor ahi kena jaha piche te ki hobo na? The next 7 years is called the period of tribulations na. Bishi dukh laga. There will be much agony and suffering in the world na. Etu dunia te bishi dukh hoi kena thaka laga life ekta thakibo. Khabole bi na para na, persecutions na, Christian manu khan ke na, murai dia laga na, martyrs hua laga, dukh hua, dukh hoi kena thaka ekta life thakibo na after the rapture. And the good news for the believer is that they will not have to go through this period of tribulation because they will have already taken up to heaven at the time of rapture na. Isor aha din te na, Isor laga bacha khan kon to tai ke believe kuri kena na thakishe, etu to tai khan to Isor logote jai jaishe. Aur etu laga dunia laga tribulations, dunia laga etu dukh to tai khan suffering, suffer na kuribo na. Kiman dangor blessing ase na, Isor jana bacha khan karne na. Etu ami khan sab etu pabole ami khan laga life ready kuribo lage na. Etia sabi kiman na etu laga bimari para, coronavirus laga bimari ekta chutu ekta aha time te whole world kiman disturbance hoise na, economically kiman affected hoi jaise, kiman manu khan job chhari kena na, job to na hoi kena na, nijor nijor laga jaga te wapas ahi ase. Kiman Saudi Arabia, Dubai, America, enaka enaka jaga. Ek time te tai khan tate kile jaise, kamabole jaise na. Etia to paisa na thaki kena tai khan wapas ahi ase na. Sab jaga te kiman companies band hoise, kiman billionaires, millionaires suicide kurise na. Ena kiman ekta bimari ahi kena kiman dunia bhar te kiman disturbance hoise na. Churches khan band hoise na, dukan khan eko na pai kena dukh na, khabole na pari kena labours khan kiman jan murise, kiman dukh whole world te ami khan dikhi pai na. To etu eko nai, to ulab ase na. Maybe after the rapture, Isor ahi kena ja piche te to na, life to ekdam miserable ase na. Dunia te thakibole bi mon na jai kena laga life thakibo. Lebi aji na, moi ke huna, moi laga kiman students khan ase. Moi apni khan ke etu lesson para na, apni ke kobole mon thaka to, ami khan laga life laga na, ami khan laga life laga most important thing na, dunia te, dunia laga morom te na thaki kena, dunia laga jinis te na, bishi apni laga mon na di kena na, paisa phale ya education phale ya bishi dangor dangor hobole laga mon thaka na, dunia laga te apni laga mon to na rakhi kena na, Isor aha din te apni jabole ready hua laga life hi etu dunia te thaka time te meaning laga life ase na, meaningful life etu ase na. Second point te ami khan ahibo, Jesus coming as a king. Na, moi age te koa nishina, at the end of the 7 years, etu 7 years to period of tribulation, etu par hoi kena Jesus will come back and establish his kingdom on the earth for 1,000 years na. And there will be peace and joy all across the world. And Satan is bound and will have no influence on the earth na. Isor, after 7 years na, Isor ahi kena 1,000 years etu earth te na, tai laga kingdom establish kuri kena na thaka time te dunia bhor te peace or joy thakibo, or Satan ke bandi kena na Isor para rakhi dibo, or biya hawa, biya atma laga eku bi influence na etu dunia te na thakibo, enaka likhi kena ase. After the 1000 years na, Isor rule kuri kena 1000 years kena, Satan will be released for a short time, and only so he can be forever destroyed na. And this will be followed by the final judgment day na. After that na, Satan to olop time karne Isor para release kuribo, or piche te tai ke completely destroy kuri dibo na. After that, the final judgment na, or sab all men will have to give an account for everything they had done in their life na. Dunia te thaka time te ki ami khan bhal kam kurise, kinaka ami khan laga life thakise, to sab Isor logote judgment day te ami khan etu laga account dibole Isor usor te ami khan khara kuribole etu time te thakibo na, final judgment day. Or Satan and his demons na, along with all the unsaved dead, will be thrown into eternal fire na. After the judgment te ki hobo? Hell or heaven na. Etu duita ami khan hodai koi na, heaven or hell. Etu te jabole ami khan laga life to etu dunia te kenaka thakise, hai na, etu nishna Isor ami khan ke judge kuribo na. All the unsaved, Isor na jana, Isor ke accept na kura, born again na hua, mon na khura na, pap te humai kena thaka, sab to kut jabo? Hell te jabo. Shaitan logote, devil logote, Isor para tai khan ke hell te pathai dibo. But those who are born again, kon laga naam to book of life te Isor para likhi kena thaka na, they will spend their eternity in heaven. Heaven te Isor laga presence te tai khan laga life thakibo. The born again Christians na, or holy life thaka, Isor ke accept kura na, Isor laga bacha khan tai khan Isor logote hodai thakibo, enaka likhi kena ase. Why is Christ coming again? Jesus kile etu dunia te wapas ahi ase? Jesus is coming back to take his followers to the place that he has prepared for us. Na? John 14 verse 2 says, "In my Father's house there are many rooms. If it were not so, I would have told you. I'm going there to prepare a place for you." He's coming back to fulfill his promise given to his disciple when he was living in this world. Na, Jesus kile ami khan ke lubole ahi ase, kile tai promise kuri kena disciple ke jaha etu fulfill kuribole. Tai laga baba laga ghor te ami khan karne na tai room banai kena ase na, ami khan tate thakibole. "I am going there to prepare a place for you," na. Jesus muri kena zinda hoi kena baba logote kile jaise? To prepare a place for us na. To ami khan ke lubole tai ahi ase, tate loi jabole na. To why is Christ coming again na, etu laga answer ase. When is Christ coming na? When is coming Christ? When is Christ coming? Etu laga question to bishi Christians ajikali na bishi misinterpretate kure na. Bishi manu khan to Jesus ahi kena jaise na, konba to enaka predict kure na, etu laga sal te ahibo, enaka laga te ahibo. Hoile bi, according to God's word na, Isor laga kotha te ki likhi kena ase? Etu laga verse te na, kon bi na jane koi ase na. Na, the Bible clearly says many times that no one knows the exact day or time of Christ's second coming. Isor aha to kon bi na jane, neither the angels nor men, not even Jesus himself knows the time. But only God the Father knows when he will send Christ to return. Only the Father, only our God knows that na, kitia tai Jesus ke pathabo koi kena kon bi na jane. To karne apni kon bi na manu laga kotha huni kena deceive na hobi na, manu koha time te iti aibo, enaka hobo ko, bishi manu prophecy bi kure, bishi manu na enaka misinterpretate bi kuri kena ase, hoile bi Isor laga kotha te na correctly ami khan ke hikai dia to kon bi na jane Isor kinaka ketia aibo na. Hoile bi Jesus para, Jesus inform us many events na, Jesus na age te ki ki hobole ase, etu to ami khan ke inform kuri kena ase, earthquake, war, changes in the weather, world, chaos, etia ami khan dikhi pa to, etu sab na, sab to, it all shows that coming of Christ is near na, but we don't know the day, we don't know the time na. Hoile bi ami khan prepare hobole dunia bhor te Isor laga gospel na preach kuri kena ase, Isor na aha laga karne na. Many people will try to set a date for his return na. Many, bishi manu khan time set kuri kena enaka kuri kena bi dikhi pai, hoile bi Jesus will come like a thief in the night. Kon bi na jana time te Isor aibo, enaka koi kena ase. Second point, ami khan, next point ami khan puribo, who will be take up into heaven when Jesus comes back na. Etu bhal para ami khan study kuribole laga ya ami khan bujibole laga ekta topic ase. Isor aha din te kon jabo tai logote na. Bishi manu laga bhabna to na, every Christian will go na, enaka laga bhabna ase na, hoile bi na, there are conditions. Kon Isor laga logote jabo, etu laga condition Isor para di kena ase. All of those who are born again and accepted Jesus as the Lord and Savior. Born again na, born again laga meaning ki ase na? As a Christian, ami khan sab Jesus ke accept kurishe na, Jesus ke as a personal savior, hai na? Isor laga niyam pe ami khan obey kurishe na, ami khan baptism bi loishe na, Isor laga kotha bi ami khan jane na, Isor, church bi jaha manu khan ase, tithe bi dia manu khan ase na, church laga sab kam te bi ami khan participate kura manu khan ase na, hoile bi born again laga life ase ya nai, etu bishi important ase na. Ami khan laga pap para ami khan mon ghuraishe na ghura nai, ya itya bi Isor bhal na paha niyam ami khan laga life te ase na. Ami khan etu laga para repentance hoishe na, mon ghuraishe na, ami khan etu para victorious hoishe na, overcome hoishe na, etu para ami khan sapha thaki ase na nai, ami khan laga life check kuribo lage. Etu ase born again laga na, pap laga rasta chhari kena atma te nutun janam lua na, atma te nutun janam lua laga character na, love, joy, peace, kindness, faithfulness, self control, goodness na, etu sab ami khan laga life te born again character na, etu dikhi pai ase ya nai ami khan laga life, Christian life. Etu bishi important ase. Naam para hi Christian na hoi kena na, ami khan laga life te born again laga character na thakile na, ami khan laga life to deception te ami khan thaki ase. Etu bishi important ase. And those who live the holy life after becoming a follower of Christ na, ami khan Isor ke accept kuri kena ami khan laga life to hosa te, sapha te na, thaka laga life every day ami khan thaki ase na, itya bi pap te humai kena, itya bi litra te thaki kena na, dunia laga jinis ke morom kuri kena thaki ase na, ami khan laga life born again laga life ase na, ami khan laga life holy life ase na nai, etu bishi important. Ami khan laga life te ami khan thakibole laga ekta na, Isor aha din te jabole ami khan laga life te thaka laga ekta etu qualities ami khan laga life te thakibo lage na. Isor laga kotha te Revelation sab to na end times laga ki ki hobole ase etu laga para laga likhi kena ase. Etu karne apni Revelation book na, bhal para etu puribi, ki ki end times te hobole ase, ki ki Isor laga kingdom te jabole laga te ami khan ke prepare kura te ase, etu sab te tate likhi kena ase na. Etu karne first resurrection, rapture moi koha na, tate two points tate likhi kena ase, blessed and holy na, blessed and holy. Isor laga niyam te thaka laga life, Isor laga bhoi te thaka laga life na, or holy life, sapha thaka laga life na. Tai khan hi first resurrection te, rapture te, Isor aha din te jabo, tate likhi kena ase. How can be sure that we will go into heaven na? We should make sure that we have received Jesus into our life and are born again na. Ami khan Jesus ke accept kuri kena, ami khan believe kuri kena, receive kuri kena thaka laga life, ekta born again laga life, ami khan confident para, faith para thakibo lage. And we know that, but by believing Jesus, Isor ke believe kuri kena na, hai na, Jesus ke ami khan believe kuri kena laga meaning ki ase? That he died for our sins and rose again on the third day, and that by his blood our sins are forgiven na. We believe in Jesus na. Ami khan Isor logote believe kuri kena thaka ki ase? Tai moi karne morishe, moi laga pap karne, aur tai zinda hoishe, aur tai laga blood para moi sapha hoishe. Etu laga believe kuri kena thaka na. Ami khan etu laga faith te thaka laga life, and we need to be sure that we lead a holy life na. Ami khan laga life te ami khan hodai na luk pai kena na thaka ki hobo lage? First, ami khan believe kuri kena thaka. Second, ami khan laga life holy life te thaka laga ase ya nai, etu ami khan laga life ke hodai check kuri kena ami khan thakibo lage. Aur next point, life after death. Bible say that all men will die one day, and thereafter there is a day of judgment. Those who die as the believers in Jesus will spend their eternity in heaven, and those who have rejected Christ and his salvation will spend their eternity in hell na. To life after death na, moi age te koha judgment na, judgment day te na, heaven or hell na, tate kon jabo, tate na kon to Isor logote thakibo, etu Isor para judge koribo na. Those who die as believer in Jesus, Isor ke jani kena thaka laga life, ya Isor ke jani kena kon to morishe, tai khan Isor logote hodai eternity in heaven te thakibo. Aur kon to Isor ke reject korishe na, aur salvation ke reject korishe, Isor ke najani kena thakishe na, Isor laga kotha to janile bi etu ke reject korishe, mon na ghuraishe na, pap laga kam te thakishe, misa te thakishe, litra te thakishe na, tai khan laga life to, they will spend their eternity in hell na. To etu karne na, kiman dangor promise Isor para ami khan ke di kena ase. Ami khan sab Isor laga promise fulfill hobole ami khan laga life ke ami khan wait kuri kena thaki ase, second coming of Christ te, or after that judgment day, judgment karne. Etu karne ami khan laga Christian life na beshi meaningful laga life ekta ase. To karne etu laga lesson ete moi end kuri ase. Ete self test or my commitment, etu duita topic bi ase. Etu apni laga self test laga ase. Etu lesson te ami khan ki ki points hikishe, etu question laga answers apni khan dibo lage nijor. Or next page te na, apni khan study kuribole, read kuribole, etu sab chapters or verses likhi kena ase. Jesus parable about the end times na, Jesus speaking about his return, etu sab verses Matthew, Luke, John, Mark, etu sab te four gospels te Isor laga coming of Christ laga verses likhi kena ase. Apni khan konba ke hikai dibole ya preach kura time te na, etu verses sab apni puri kena apni dibole paribo. Etu karne etu laga lesson aji ete moi end kuri ase, aur apni hika laga lesson, apni teach kuribo lage, apni laga family members khan ke, apni laga believers khan ke, apni laga neighbors khan ke, apni etu teach kuribo lage. Etu apni ki, etu laga lesson para second coming of Christ na, Isor aha din de na, laga ekta apni tai khan ke na, teach bi kuribole paribo. Etu karne aji etu laga lesson moi ete end kuri ase, aur bishi important ekta lesson ami khan aji hikishe. Apni khan sab etu laga verses, ki ki key verses aur chapters di kena ase, etu sab refer kuri kena read out kuribi, aur chapter bi bhal para read out kuribi, aur apni khan sab Isor bless kuribi, blessing dibo. Aur kiman jon assignment complete kura nai ni, moi only eight, nine assignment di paise, aur rest kiman jon kura nai, apni khan morom para etu assignment jaldi khatam kuri kena di dibi, kile aur bi assignments dibole ase, etu karne late.